Kedamtang aning kanason thak si piningle thota Jaipong Co-operative Society along kelangchari ponji aphan bangphu kangwai kachepati dunji aphan amen kache thap mate nomination alo kejok patoponlo Langhin constituency ke parlo Jaipong hawar aparman pen kedo Jaipong Co-operative Society along tami non nangkeleji pai chikloni phai inquiry siani por phai krihini malompen bangphu kili ke chengji aputhak kedamtang pai ni phai krihini ani nomination alo jokpon anparta scrutiny sitami padopon bangso hut malomso por enpen mai sitami padopon lo bangso mai long koson si moni phai inquiry siani vote ke jok nangji ma anparta kopi koson ke claim ke dampon pensi mesen ingsam jin pen ke pachun ponji ma pu aputhak jingki chethan padopon Bangso nomination alo ke jok arni along aphai ke long pon lake unreserved ang hoy along bang thong kebra isi reserved for women ang hoy along bang trok anparta ST/SC ang hoy along bang hinya bang pusi chepate pon pupu pangdak pon Bangso kiligalong madu sitami rachari asong a symbol en pon long le bonta mena si symbol cheselam pon pen director of board atuma phan iponang poputa pangdak pon tanglo Elabang ki total pangrompet songkep a silkep candidate atum dak nomination alo long pon bad nangjok nili phan submit pon taben nilitum lang saera phip la bang songkep a silkep a phanta valid mate choklim bensi nomination alo nang kailo bisi nilitum accept pon lo la bang songkep a silkep bang bang chok bang ke lake omen reservation kuta longsi chedam ponpo patu ponpo lapen bahini bangke SC/ST category alongsi la bangso election no patu ponpo lapen aba ahindo bangke la bang thongkera isi abangke lake unreserved mate open for all category longsi amane patu ponpo kilik bangke non ke bang mo se program bosondo puino asame karbela me agosto bulegi Agosto 21 anisi la bangso kadak Jaipong salong baji silke pen baji kreni anke la EGM mate nikan sega mai dopon po la bangso niken sega mai ki jutpon loge si dilitum na election kilik kam tempon po Langhin pensar pangring tikathar karbing long lai